Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 3 gün gibi kısa bir sürede düzenli uyguladığınızda geçmeyen şiddetli öksürüğünüze, ayrıca bağışıklığınızın güçlenmesine, bronşlarınızın temizlenmesine ve en önemlisi boğazlarınızın yumuşatmasına sebep olacak çok etkili bir kür tarifim var. Bu kürü kendimde bizzat uygulayarak test ettim ve sonucu aldıktan sonra sizlerle paylaşım yapıyorum. Büyük küçük herkesin güvenle kullanabileceğiniz bu kürü, eğer öksürük, balgam gibi şikayetleriniz var ise bu kürümü muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi kürümde kullanacağım malzemelerden bahsetmek istiyorum. Yarım fincan üzüm pekmezi ve de 1 çay kaşığı tereyağına ihtiyacım var. Şimdi şöyle bir cezvemiz içerisine pekmezimizi ilave ediyoruz. Ardından tereyağımızı da ekledikten sonra kısık ateşte, yalnızca tereyağımız eriyene kadar kısık ateşte ocakta bekleteceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle size ocağımı göstermek istiyorum. En kısık ateşte şöyle tereyağımız eridikten sonra, çok fazla pekmezimizi kaynatmadan, tereyağı sadece eridikten sonra altını kapatacağız. Şöyle içerisini göstermek istiyorum size. Ve tereyağımız eridi. Artık altını kapatıyoruz. Şimdi kürümüz artık tüketilmek için hazır. Sabah ve akşam olmak üzere 1 çorba kaşığı tükettiğinizde 3 gün gibi kısa bir sürede öksürük, balgam ve bağışıklığınızı güçlendirecek efsane bir tarif, muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyorum. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.